Kajian Kitab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih, kama yuhibbu Rabbuna wa yarda. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah, wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, wa syarrul umuri muhdatsatuha, wa kulla muhdatsatin bid'ah, wa kulla bid'atin dalalah, wa kulla dalalatin finnar. Man kita kerina pemirsa Rasad TV, pengataken bujur man Allah Subhanahu wa Ta'ala, bas wari Selasa enda ipertemukenna ka kita bas sada acara kajian Islam ilmiah, si bahas bas kajianta enda gua sejarah pergeluh Nabita Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Bage ka pe salawat ras salam si sampaiken ka man Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bage ka pe man kerina keluargana, sahabat-sahabatna, ras kerina pengikut Nabi sallallahu alaihi wasallam si ikutina Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasa kiamat. Bas pertemuanta bas wari enda, tujuanna si bahas wari pegeluh tubuh Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wari ia ilahirken bas babo dunia enda. Ntah jadi kari si analisa, sebab melala nge kita kalak Muslim enda labo ngenca bas Indonesia, bage ka pe bas kerina bas babo dunia enda si ngaku ia Muslim. Irayakenna Maulid Nabi nina. Maulid Nabi irayaken. Engkai irayaken? Ih, meriah ukurta sebab tubuh Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Memang bagenda ia. Nikmat Allah melala. Nikmat si galang kel ia Islam, si deba ka ia ikirim, iutus Rasul man kita gelah sieteh kai si inginken Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lang adi ibaratna kita iperintahken eribadah man Allah Subhanahu wa Ta'ala, enca banna sada peraturan, misalna, terserah kena gua ate kena eribadah, kari bas wari akhir e, bas akhirat e, je pagi maka kunilai. Adi cocok kuakap kuterima, adi lang, lang. Nina ibaratna bage. Emang enggo kita ibarat nasib-nasiben eribadah enda. Sebab Islam enda ia pasti, la lit sifatna nasib-nasiben, lit aturenna, e makana iutus Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Tubuh ia ku babo dunia enda. Jadi permasalahan gundari, uga kin hukumna kalak si rayakenna Maulid enda. Gelah sieteh kari, dung kajianta enda, adi pernah si laksanaken Maulid, si tadingken, istilahna kari bas Islam enda bid'ah. Adi memang la si laksanaken Maulid, tegak ka kita bas ilmu. Sungkun kalak kita misalna, engkai makana la kena Maulid, la ban kena Maulid, monggo enda 12 Rabiul Awal enda, Maulid sekali nina, lit ilmuta pemetehsa si jelasken man kerina kade-kadeta, man kerina saudara-saudarata si Muslim, sebab perkara Maulid enda labo lit ajarenna bas Islam. E makana si oge lebe, kai kin maksudna Maulid Rasulullah em, gundari si bahas wari tubuh Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ku babo dunia enda. Ntah jadi ikatakenna tazawwaja, je siban urutenna ya. Tazawwaja Abdullah ibnu Abdul Muttalib bi Aminata binti Wahbin min Bani Zahrah. Enda dua orang tua Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abdullah salah sada anak dilaki Abdul Muttalib, bolang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, me lit anak 10, salah sada ia Abdullah, ai erjabu ia man Aminah. Aminah enda anak diberu Wahab, bas suku Zahrah, Bani Zahrah, suku Zahrah nina. Begi nge usur, adi sebegi labo Aminah nina, Siti Aminah. Siti Aisyah, lit banna Siti. Siti ah bahasa Mesir, bas Mesir ah melala nge ibaratna iringkas-ringkasna bahasa, bagi kita ge meringkas-ringkas. Siti ah asalna Saidati. Bahasa Arab ya, Saidati. Enca iringkas Sitti. Ntah gua maka seh bas Indonesia jadi Siti, bena ka huruf tana sada. Jadi Saidati, Sitti, seh Indonesia, Siti. Jadi, Siti, ai labo gelar si arah lebe nande Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gelarna Aminah. Ban kalak Siti Aminah, bage. Lang asalna Saidati, singkat kalak Mesir Sitti, kalak Arab dekatna Sitti, seh bas Indonesia Siti. Gelah seta jana rehna kata Siti enda. Enggo. Jadi jenda Abdul Muttalib erjabu ia man Aminah. Thumma, enca, kharaja ila Syam, Gaza. Fi irin min Quraisyin fi tijarah. Enca reh erjabu, ya, bulan madu kalah kataken bage deba, e makana ndarat Abdullah enda bapa Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuja Syam. Marenda gelarna Syam. Marenda gelarna Syam. Adi gundari Syam ai lima negara ia. Pecah ia gundari lima negara. Palestina, Israel, Yordania, Libanon, Siria. Ai marenda lima negara enda kataken Syam. Lo keri bingung ka kita, la kali nari gundari Syam. Jakin posisi Syam gundari nita ka. Syam enda gundari adi ia, em wilayah Syam marenda, em Palestina gundari. Israel, Yordania, Libanon, Siria. Siria. Jadi enda marenda Syam. Jadi kuja ndarat ia bas sada rombongan kalak Quraisy erkai? Erdaya. Erdaya. Thumma insarafu fi tariqi audatihim ilal Madinah. Enca bage, sangana mulih kalak enda rombongan enda ku Madinah tena balik, ke bas melewati Madinah, wa tawaqqafa Abdullah inda akhwalihi Bani Najjar. E maka me kalak enda mulih tena ku Mekah lewatina Madinah, ngadi Abdullah, bapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bas mama-mamana nari, bas suku Najjar. Akhwalihi, mamana kita sikataken, bas suku Najjar enda. Mamana bage adi kita bas kalak Karo. Engkai ia ngadi je? Li syu'urihi bil marad. Sakit ia. Ia kurang enak ka bage perasaanna, ngalah bage danci bas perdalanen bage di marenda, bas baba ke onte erdalan ka ndauh bage ngalah tah sakit ia, ngadi ia bas perkampungan, kuta mamana bage. Ngadi ia je. Wa qama indahum ayyaman, summa mat. Ai, perban ia sakit ndai, tadinglah ia lebe bas kuta mamana, kelompok si mulih tena ndai ku Mekah, lanjut ia ngadi sebab sakit. Tading nge je piga-piga wari, mate. Mate bapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Abdullah, wa dufina fil Madinah. Madinah, wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam janinun fi batni ummihi. Ai makana ikuburken ka bapana bas Madinah. Nabita gua, Nabita bas beltek nandena denga. Jadi, bapana mate, Nabita sallallahu alaihi wasallam sanga bas kandungen nandena Aminah. Gelah teh gua ibaratna em ikataken yatim ndai. Ha? Jaka si pelajar yatim. Enggo galang pe ikataken yatim denga ka, enggo erjabu pe yatim denga ka, lang. Yatim lit batasenna. Wa umru Abdillah hina idzin 25 sana. Umur bapana sangana mate 25 tahun. 25 tahun, ha? Jadi, 25 tahun mate Abdullah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bas beltek nandena denga. Wa hadzal yutmu huwa alladzi asyarat ilaihi al-ayatul karimah. Yatimna Nabi sallallahu alaihi wasallam em si isaratken ka, ibelasken ka bas Al-Qur'an. Reh nina Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Alam yajidka yatiman fa'awa." La kin enggo datna engkau Muhammad, Kondisimu engkau yatim, e makana ilindungina engkau. Enca, bagendam lebe proses. Jadi, orang tua Nabita Abdullah, nandena Aminah, la kal lit Sitina, Ustaz, ndai enggo kujelasken janari reh Sitiah ndai. Sayyidati Siti, Siti sebes Indonesia. Lang gelarna Aminah, enggo. Laus bapana ku Rebi Naga ku Sam, ndai Sam lima negara, mulih ia, yakni sakit kap nabana, tading ia bas kuta mama-mamana. Enca ja ia tading piga-piga wari, mate ikuburken bas Madinah, umur Nabita, umur Abdullah sangana mate 25 tahun, enca Nabita bas beltek nandena denga, Aminah. Enca la khilafa. La khilafa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wulida yaumal itsnain, li hadithi annahu su'ila an siyami yaumil itsnain, faqala, "Dzaka yaumu wulidtu fihi wa unzila, dzaka yaumu wulidtu fihi wa unzila alayya fihi." Rawahul Imamul Muslim. La lit kalak erselisih, ulama la lit erselisih. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ai tubuh ia bas ku babo dunia enda wari Senin. Ai la erselisih, wari kuai Senin. Enggo. Dalilna lit bas sada hadis ibabaken Imam Muslim, isungkun Nabita sallallahu alaihi wasallam puasa bas wari Senin. Isungkun ia puasa bas wari Senin. E maka Nabita sallallahu alaihi wasallam katakenna, "Bas wari Senin nai me aku tubuh, bas wari Senin ka turun wahyu man bangku," nina Nabita Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Jadi, bas paragraf enda sibuat kesimpulan, la lit erselisih ulama, ahli sejarah, ulama kerina, Nabita tubuh wari Senin. Dalilna lit me sikataken isungkun ia puasa wari Senin. Maka kata Rasulullah, "Bas wari Senin nai me aku itubuh, bas wari Senin ka ibereken man bangku wahyu," nina Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Enggo ya, paham? Enca, lanjut. As-sahih alladhi alaihil jumhur annahu wulida fi Makkah. Si valid ia, si tuhu ia, em pendapat mayoritas ulama, berarti jenda lit perselisihan. Tapi bas perselisihan e banci denga sipilih apa ia si tuhuna pendapat e, apa ia si tuhuna berita e, endam ikataken si mayoritas je ulama, katakenna Nabita ilahirken bas Makkah. Amma makanuhu fi Makkah faqil. Enca erselisih ka. I ja kin inganna tubuh Nabita i bas kota Makkah? Wah ya, Makkah ia lahir. Tapi ja, me bage, adi kita kata, "Ja engkau lahir, Nak?" "Medan." Medan me mbelang. Ja, me bage, ya rumah sakit, me bage deba. Rumah sakit lit ka de, kecamatanna, kecamatan sada. Enda pe isungkun ia. Wai, Makkah Nabita sallallahu alaihi wasallam tubuh. Ja inganna, lit ka silang pendapat ia. Erselisih ka. Deba ngatakenca fid daril kaina fi Syi'bi Bani Hasyim. Sada pendapat si katakenna, ai bas sada rumah si lit bas Syi'bi, sukuna Hasyim. Sada ingan je bas sukuna Hasyim, yani keturunan Hasyim. Ai sada ikataken bas kota Mekah. Lit katakenna bas daril lati inda Safa. Ai bas sada rumah, bas deher bas Bukit Safa nari nina. Enggo ka erselisih ahli sejarah. Maka sada ngatakenna je ia bas sada, kadi, sada ingan bas je kerina suku Hasyim, Bani Hasyim, keturunan Hasyim. Je ia kerina kumpul, je me tubuh Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam nina. Me Bani Hasyim me bolang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan kedua. Abdul Muttalib, datasna Hasyim, enca Abdul Manaf, enca kari je Kusai, me bage. Ai yani Hasyim, bapa Abdul Muttalib, bolang kedua Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Enca deba ngatakenca, lang, labo jena jang, lit bas sada rumah des Bukit Sofa nina, adi bagi kam kari si umrah si haji, adi pe googling lah adi bas YouTube, adi, ya, ibaratna si cocokna kal haji ti umrah bagelah. Nen je bas apai Bukit Sofa, je me ikataken deher je salah sada pendapat Nabita sallallahu alaihi wasallam tubuh. Wa kanat al-qabilatu hiya Syifa'u Ummu Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu wa anha. Ise bidanna, me bage? Bidanna, em nandai Abdurrahman bin Auf, sahabat. Nandaina, nandai Abdurrahman bin Auf em, em jadi bidan lahir tubuh Nabita Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Nah, enggo? Oke. Jadi sisimpulken lebe, jadi terakhir acara tenda lit simpulen. Sada paragraf kesimpulan, sada paragraf kesimpulan bage ia. Jadi, piga-piga nge ulama enda erselisih ia man kita kerina pemirsa Rasad TV, ja nge tubuh Nabita. Nikataken si tuhu ia berita si valid, si lit ia berita valid bage ia, em ikataken Mekah. Enggo? Enca, wai bas Mekah ja, me bage. Sada ngatakenca bas perkutan kalak Bani Hasyim enda, sada nari ngatakenca labo bas deher Bukit Sofa nge ja ilahirken. Enggo. Ai me berita, me bage. Ibaratna ja si valid kal ia Mekah nge dung. I ja inganna ia di enda ibaratna manfaatna pe sitik nge ja nge tubuhna bage. Ha. Enca kadihna, bidanna em nande Abdurrahman bin Auf, bidan si tubuh Nabita Muhammad sallam, nande Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf enda sahabat. Ha? Salah sada ia sahabat. Enca enggo sibahas tubuh Nabita sallallahu alaihi wasallam, enggo tubuh ku babo dunia enda, "Wakhtalafu fi ayyi syahrin wulid." Bage ka pe, ulama erselisih ka ia sekali nari, bulan piga nge Nabita enda lahir. Jenda kari si tarik kesimpulan bagi kerina kalak Muslim enda rayakenna Maulid, ami terikat ia bas waktu. Ibadah, ia kari sibahas. Ibadah enda adi terikat ia bas waktu, ai harus jelas waktuna. Adi erselisih waktuna, gua kita ngamalkensa. Enda me ibaratna perayaan ah ia me masuk ia kategori ibadah. Ia keleng te kami ngeni Rasul. Keleng e me sebuah amal, amal hati e me ibadah masuk perkelengta man Nabita ibadah. Ai makana ulama ka pe erselisih denga kang, bulan piga kin Nabita lahir. Lit si ngatakenca wulida fi Rabiul Awal, sada katakenca bulan Rabiul Awal, lit ka ngatakenca wulida fi Ramadan, bulan Ramadan. Jadi Rabiul Awal enca Ramadan. Enggo dua je pendapat. Wastadallu ala hadza, si katakenca Rasulullah lahir tubuh ia bas bulan Ramadan, babana dalilna, annahu bu'itsa ala ra'sil arba'in, Rasulullah iangkat ia jadi nabi sangana enggo lewat umurna 40 tahun, wa qad bu'itsa fi Ramadan. Maka enca iutus ka Rasulullah bulan Ramadan. Bage enda dalilna. Fatakunu wiladatahu fi syahr Ramadan. Makana bas enda bukti lahir Rasulullah bas bulan Ramadan. Bage enda ia. Ndai me enggo sibabaken dalil. Isungkun Rasulullah puasa wari Senin. Kataken Rasul, "Bas wari Senin em aku ilahirken. Bas wari Senin e kang iturunken, ibeken man bangku wahyu," nina, enggo Senin. Enggo, ipahami enda ya? Je aku lahir, je aku ibeken wahyu. Wari Senin nina. Oe. Jenari alasan engkai makana deba ahli sejarah tekatakenna Rasulullah e lahir bas bulan Ramadan. Engkai? Sebab bas bulan Ramadan em Rasul iangkat jadi nabi nina. Enca ndai ikaitken bas hadis si ikataken ndai, bas wari Senin em, je aku ilahirken, je ibeken man bangku wahyu. Rasulullah ia jadi, iangkat ia jadi rasul bas Ramadan. Maka itarik kesimpulan, bas Ramadan em Rasulullah tubuh. Bage nina deba ahli sejarah. Jadi jenda pe enggo terjadi silang pendapat, bulan piga nge Rasulullah e tubuh. Deba mengatakenca Rabiul Awal, ngatakenca Ramadan. Walakin as-sahih annahu wulida fi Rabiul Awal. Makana iteliti ka ia ulang, si tuhu kal, wai beritana, wulid fi Rabiul Awal. Ilahirken Nabita bas Rabiul Awal. Thumma. Jadi, kesimpulan si enggo lewat, selisih ka ulama bulan piga nge Nabi tubuh. Lit deba ngatakenca Rabiul Awal, lit deba ngatakenca Ramadan, masing-masing lit nge alasanna. Enca kesimpulan terakhir si tuhu ia, lo ka banci Lo ka ikataken adi selisih kalak dua-duana benar, me lo danci. Bulan enda ia tubuh, bulan enda ka pe tubuh. Dua kalak ka jelmana ni bage. Harus sada ia ipilih, apai nge si ndeher ia si tuhuna berita e. Ipilih ulama si duhur, si tuhu ia, si ia ku lebih validna ia ikataken, uai, setelah iteliti kerina bulan bas Rabiul Awal e ka Nabi tubuh nina. Enggo, pilihnalah pendapat Rabiul Awal. Si milih pendapat bulan Rabiul Awal e, erselisih ka ia. Erselisih ka ia, ثم اختلفوا في أي يوم ربيع الأول. Selisih ka ia, uai bas Rabiul Awal. Adi enggo bas Rabiul Awal e, tanggal piga? Erselisih ka. E makana bagi kalak si rayakenna Maulid, sebetulna labo tehna kai kin si rayakenna e, adi jelma pe erselisih warina, erselisih bulanna. Si la erselisihna wari Senin. E lit dalilna valid, Sahih Muslim. Senin enggo bulan erselisih ka jelma. Ipilih sada waktu wai Rabiul Awal, selisih ka ia tanggalna. Deba ngatakensa tanggal 2 Rabiul Awal. Deba ngatakensa 8 Rabiul Awal. Deba ngatakensa 9, deba ngatakensa 10. Lit deba ngatakensa 12, lit 17, lit 22. Enggo piga pendapat e. Danci kin kerina je tubuh ka ia, tanggal si enda tubuh ka, tanggal si enda. Si la mungkin. Tanggal 2, tanggal 8, tanggal 9, tanggal 10, tanggal 12, 17, 22. Pitu pendapat e. Deba ngatakensa, ia, wah, hari Senin. Tanggal 22 Rabiul Awal. Tanggal Rabiul Awal, bulan Rabiul Awal. Tanggal piga ni? Kuakap tanggal 2. Lit ngatakensa, oh, tanggal 8. Lit ngataken tanggal 9, lit ngataken tanggal 10, lit ngataken tanggal 12. Lit tanggal 17, lit tanggal 22. Ma enggo erselisih jelma. Erselisih jelma. Perselisihen enda la danci ikataken je, enggo sepakat jelma tanggal sekian, la, milih. Milih me adi ise si milih ia tanggal 2, si milih tanggal 8 me la sepakat ia. Ise si milih tanggal 8, si tanggal 9 la ia sepakat. Si milih tanggal 12, tanggal si deban, tetap itagangina tanggal sekian Nabi. Danci kin je irayaken, je ka irayaken, je ka irayaken, je ka. Danci kin bage, ibaratna ndai, sempatlah ibadah enda, salat misalna, salat ah me ibadah terikat ia bas waktu. Zuhur ni, sekali lagi kita salat zuhur misalna. Harus tergelincir matawari e nina. Enggo jelas waktuna je, maka kita salat zuhur banna rentang waktuna jenda ku jenda salat zuhur. Enca kari di bayangen bagena salat asar. Enggo kari tenggelam matawari, enggo hilang, bene ka kerina kadih, cahaya megara bas ujung ah, enggo kari enggo ke magrib, enggo ka kari isya, lit kerina batasen waktuna. Danci nge kalak rayaken maulid batasen tanggalna pe kelaki erselisih, enggo apai nge si pilih. Je sata enggo mamang taita bagi kalak. E makana, adi sitarik sebetulna kesimpulan bas kalak si merayakenna maulid e, labo itegakkenna bas ilmu gelah melukah apa, kai kita kataken bagenda, ia gelah enggo meriah ukur bage mia. Rayaken kalak, rayaken, gelah nggo lit je teman ngerana. Lang, adi bas akhirat dah lo lit kari masalah teman ngerana man kita kerina pemirsa rasa tidak, lo bagena. Lo lit kari temanta kundul e si nampatisa enggo kari sungkuni Allah. Adi enggo kari ipertanggungjawabken amalta enda, lo kari temanta meterem merena bas kita nggeluh bas babo dunia enda sampatisa lang. E tanggung jawab masing-masing. Enca inganna bas Mekah, bulanna enggo ipilih Rabiul Awal, e kan erselisih ulama, tanggalna kak si langa seteh. Tanggalna langa lit kalak si unggulkenna endam tanggal si enggo pasti, la lit. Je kerina pendapat enda, bulanna saja ia bulan Rabiul Awal ipilih, bas Rabiul Awal enda antara 29 ku 30 wari, 29 ku 30, bas je me rentang sada e erselisih ulama tanggal piga nge Nabita tubuh. Jadi ban kalak 12 Rabiul Awal, 12 Awal lah, e me sada pilihan. Si bas pitu pilihan ndai, sada pilih, enam nari ku ja si ban. Amma amu maulidihi. Enca enggo dung bagena tahun Nabita sallallahu alaihi wasallam tubuh. Fayaqulu Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala, Al-Imam Ibnul Qayyim, lit sada pendapatna, وكان مولده عام الفيل. وهذا هو المشهور عند الجمهور. Demikian dikatakan, tahun Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam e tahun gajah. E me saya enggo si ibelasken, iceritaken merenda, serangan tentera gajah bas Abraha nari, bas Yaman nari ku Mekah. Runtuhken nanti Mekah. Bas serangan e sada bulan 50 wari lah, 50 wari, wari si itung ia bas serangan tentera gajah e maka tubuh Nabita. Bage makana pas ikataken e, si populer ia pendapat ulama, lahir ia bas tahun gajah. قال إبراهيم المنذر: وهو الذي لا يشك فيه أحد من علمائنا أنه عليه الصلاة والسلام وأتم التسليم ولد عام الفيل. عام 671. E maka lit sada ulama ikataken Ibrahim bin Munzir, ikatakenna, tahun gajah e si la lit keraguan sada, kerina ulama, la lit keraguan bas ia kerina, Nabita sallallahu alaihi wasallam bas tahun e me ilahirken. E je adi bage la lit keraguan bas ulama, ahli sejarah, para ulama, je kerina ia, sada pe la lit ragu e, Nabita ilahirken bas tahun gajah, tahunna dibawa ia ku Masehina, me bage. Di hijrah ah me hitung kari ia bas hijrahna Rasul ku Madinah. Tahun 571. Gundari tahun 2021. Tapi kita tahun e. 16, 15 abad si merina bagelah. 571. Tahun 571. Adi bas Indonesia enda tahun bagenda tahun 600 ia Kutai, Kutai Kartanegara, Kalimantan. Kerajaan Hindu pertama bas Indonesia, bas masa jadi ibaratken ndai tubuh Nabita bas adi gundari Indonesia, adi marenda ikataken bas kita enda kerajaan Hindu Kutai Kartanegara. Ai, mendeher kai kan istilah si banding-bandingkan bas kita enda marenda kai lit bagelah ibaratna. Sangana tubuh Nabita sallallahu alaihi wasallam. عن أبي أمامة رضي الله عنه قال, dari Abu Umamah radhiyallahu anhu, ai sada pendapat isandarken ke Ibnu Katsir, Bidayah wa Nihayah, bagi ka pe Imam Zahabi. Jadi kataken jenda, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "رأت أمي," nandeku nipi, ernipi nina Rasulullah sallam, "كأنه خرج منها," bas nipina idahna, ndarat bas tubuhna nari, نور, cahaya, أضاءت منه قصور الشام, iterangina kerina istana-istana bas Syam. Adi marenda me kerajaan-kerajaan kang jadi, kerajaan Persia, lit kerajaan Romawi, bas Syam kerina e. Kerajaan kitik-kitik kai kerina bage. Si galang ne Persia ras Romawi. Jadi, jenda bas paragraf enda, i tubuh Nabita e tahun gajah ia, tahun 571 Masehi. Enggo 15 abad si ndekah bagelah. 16 ndekah si ndekah marenda. وبعد ولادته أرسلته أمه إلى جده عبد المطلب. Sangana enggo tubuh Nabita, e makana nandaina Aminah, ikirimlah Nabita sallallahu alaihi wasallam ku bolangna Abdul Muttalib. Abdul Muttalib. فأخذه ودخل به الكعبة, e makana kadihna babana masuk ku Ka'bah. ولما كان يوم سابعه ذبح عنه ودعا له قريش. Bas wari kepituken tubuhna Nabita sallallahu alaihi wasallam, isembelihna jai sembelihen, ya, danci kambing. E makana idilona kerina kalak Quraisy. Dilona Quraisy. Baik, gundari enggo ia jadi syariat akikah ikataken. فلما أكلوا قالوا. E makana dung kalak enda ia man kambing ndai, man sembelihen ndai, e makana isungkunna Abdul Muttalib, "يا عبد المطلب، ما سميت ابنك الذي دعوتنا على وجهه؟" Ise gelar kempumu e bage, adi marenda ikataken adi bas Arab, biasa nge isandarken ia binna man bolangna. Bolang pe ikataken nge, man kempuna ikataken anakna. Biasa bage. E maka jenda ikataken, sungkun kalak Abdul Muttalib, "Ise nge gelarim anakmu enda?" nina. Makana dilom kami kerina e, ise ban gelarna e, gelah teh kami lah, dilo kami gia me teh kami ise gelarna. Dan si kin dilom bage lah teh kami ise pe gelarna me, mamang ka nge bage. Nah. Kai nina Abdul Muttalib, Muhammad. Qala Muhammad. Qalu kaifa sammaita bismi laisa li ahadin min abaika wa qaumik. Uga me katakenmu gelarna Muhammad, enda la kap populer. Lo lit gelar-gelar bapam, lo lit gelar bas kaummu pe gelar Muhammad, aneh kap ne. Sebab marenda, adi biasa kalak Arab, anakna banna gelar-gelar si mbiar, si gelar-gelar si mejin mbiar bagelah. Asad, singa, bage ibaratna, ai gelah mbiar musuh, anakna bekenna gelar-gelar si ia ini, seram. Biar kalak megisa, singa, tah kai banna je gelar engkai, masa perang suku kabilah-kabilah ini perang denga, makana anak-anakna banna gelarna gelar-gelar si adi idah atau begi musuh-musuhna bage, lawan-lawanna bas perang, ya mbiar ia ngedisa anakna sa bage gelarna banci kap bagi singa i karis berperang bage. Tapi bas budakna bekenna si kadi gelar-gelar si lembut-lembut, engkai maka isungkun bage, sungkun engkai maka anakmu gelarna mejin-mejin, budak-budakmu lembut-lembut. Adi anak-anak kami persiapken kami erperang, adi budak-budak kami ras kami, ya, makana ban kami gelarna mejile-mejile. Jadi ikataken aneh, engkai makana ikataken ko Muhammad, la kap si populer pe gelar enda jenda bage ia. Faqala inni la arju an yahmadahu ahlul ardi wa yahmadahu ahlus sama. Harapenku nina Abdul Muttalib, gelah ipuji Muhammad, ipuji ka ate. Gelah ipuji kerina pagi ka ise pe nggeluh bas babo doni enda bage ka pe kerina makhluk Allah bas langit ipujina kempuku enda. Em harapen. Makana gelar enda sinen kin, adi gelar si kita beken gelar bage, ia isi mejilena si beken gelar ia. Ola ka asal enggo lit kai si idah iban gelar. Enda pe masalah kang kita deba bas kita bas kalak Karo enda. Kai si idah je em siban gelarna. Ini la mau perlu bahas panjang. Ibarat me kita mesti gua gelar-gelar kita bas kalak Karo enda. Anca, wa hadzal ism Muhammad ghairu ma'hudin fil jahiliyati illa min iddati ashkhas sammahum aba'uhum bihadzal ism lamma sami'u bi anna nabiyyan sayub'atsu ismuhu Muhammad. Ismu Muhammadun raja'a an yakuna huwa. Gelar Muhammad enda ai la ikenna, la populer bas masa jahiliyah, kecuali piga-piga kalak anak-anak je ibeken ia gelar Muhammad, bapana ibekenna gelarna Muhammad, engkai perban begina lit pagi nabi iutus bas ku babo doni enda gelarna Muhammad, makana harapenna i, mudah-mudahan pagi kubanna nama anakku enda Muhammad, ntah ia pagi nabi, bage ia harapenna. Em harapen. Jadi, Muhammad ai labo i populer bas gelar-gelar masa jahiliyah. E makana sangana ban Abdul Muttalib gelar kempuna Muhammad, heran kerina kalak Quraisy si dilona nicipi sembelihen ndai. Isungkun, gelah ipuji pagi ia penduduk bumi enda, bage pagi ipuji penduduk langit. Sebab gelar enda labo ia populer, tapi lit ka nge piga-piga anak-anak igelari bapana, ibanna gelar anak-anak enda Muhammad, sebabna ka ia begina si utus si pagi nabi gelarna Muhammad. Kubanlah anakku enda Muhammad gelarna, gelah ntah ia pagi nabi si utus e. Em harapen deba bapa-bapa marena si bas masa Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thumma inna Allah subhanahu wa ta'ala hama kulla man tasamma bihadzal ism fi dzalikal waqt bi an yadda'i nubuwah au yadda'iyahu lahu ahadun au yadhhara alaihi amrun yusykilu ala ahadin. Bage pe, sangana i piga-piga anak-anak bas masa Rasulullah enda lit gelarna Muhammad, ilindungi Allah kerina, Allah ijaga Allah, ise pe si katakenna begelarna bage Muhammad, bas masa Nabita, gelah ola klaimna ia nabi. Sebab begina nabi terakhir iutus gelarna Muhammad, encabanna anakna gelarna Muhammad, tapi ijaga Allah nge, labo lit sada pe engklaim ia si nabi si utus e perban gelarna Muhammad. Bas ketetapan Allah. Ibaratna bage, apa, ibaratna, aminna pe misalna bas anak-anak si utus, si ban bapana gelarna Muhammad e, ntah lit ka pagi perkara-perkara si aneh, ertanya-tanya jelma bas masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, si perban lit keanehan-keanehan, perkara-perkara keajaiban-keajaiban man bana, iklaimna ka, klaimna ia nabi lang. Sebab bagenda kapan adi bas kenabianna milik ka perkara mukjizat ikataken. E makana adi lit pe perkara-perkara si aneh darat bas kerina jelma si katakenna man bana Muhammad, em nggom ihalangi Allah engklaim ia man bana nabi lang. E makana namai Abdul Muttalib gelar Muhammad, kempuna ikatakenna Muhammad, em itetapken Allah nabina pudi-pudi wari. Enca? Enggo dung kerina si bahas gua proses tubuh Nabi Muhammad sallam, tahunna, tanggalna, bulanna. Ndai si erselisih, si perlu, si jenda si ban poin penting kal ia, perselisihen bas wari, bas tanggal Nabita tubuh. Sebab bas bulanna ipilih ia Rabiul Awal, dan si denga ikuatken. Tapi bas tanggalna ndai, e kap si sada pe la sanggup yang mengklaim, endam si tuhuna. Si bagi kataken ndai lit tanggal 2, si ngataken sa lit tanggal 8, lit tanggal 9, lit tanggal 10, lit tanggal 317, lit ka ndai tanggal 22. Endam si bahas gundari, waqfatun ma'a tarikhi miladi Rasul. Kai dan sisi ambil ka paedah manfaat, ya, bas sejarah lahirna tubuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. إذا نظرنا إلى تاريخ ميلاد الرسول صلى الله عليه وسلم، نلحظ كثرة ما قيل في تاريخ ميلاد الرسول. Adi sinen, ya, adi sinen bas sejarah tubuh Nabi, tubuhna pergeluh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, gua tubuh Rasulullah ku babo dunia enda. E makana sinen kari jenda melalam je pendapat bas masa pergeluh, tubuh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bagi si kataken ndai tanggal bulan Rabiul Awal, ikataken sa bulan Ramadan ya bulanna. Lit tanggalna, tanggal sadena, tanggal sadena, tanggal, la lit kata sepakatna. Adi bagi kita gia manggo jelas kita misalnya, nah, bulan piga kau lahir? Bulan enda. Tanggalna, tanggal sada enda, ja, enda. Jelas ia. Adi sempat deba si ngataken sa kita nggeluh, engko tanggal sada lahir. Dia mengatakan engko tanggal sada. Kita pe daftar ku dinas catatan sipil, pusing ia. Tanggal piga situhuna kena lahir e? Bagen. La lit ketetapan. Fal aqwalu kathirah. Em ka pendapat-pendapat kerina bas wari tubuh Nabita e melala. ثم إن هذه الأقوال, tanggal maksudnya, ini wari me wari Senin. ثم إن هذه الأقوال ليس بينها قول مقطوع فيه. Bas kerina pendapat-pendapat si reh e, si lit kaitenna ku tanggal Nabita sallallahu alaihi wasallam tubuh, la lit je si pastiken kal ia apai si tuhuna. Adi lit pastiken enggo kap dung pe, la lit perselisihan. Adi dan si pastiken ahli sejarah lah ikataken, adi kita membaca, ngoge. Ahli sejarah me pakarna ikataken. Ahli sejarah pe erselisih, padahal enggo pakarna je. Adi enggo je sepakat ahli sejarah, la kali ikataken erselisih pe. Perban mereka erselisih ke makana, enca la ka dan si ipastiken apai si tuhuna. يشار إليه ويترك ما عدا. Jenda makana, la lit apai pe si bas tanggal-tanggal ndai si erselisih je ahli sejarah, pilih salah sada tanggal si cocokna, enca ibabaken ku je, tadingken si debanna. Misalna, ya si pilih tanggal 12 nina bagi kalak si tanggal 12 Rabiul Awal nina. Berarti tadingkenna tanggal 2, tanggal 8, tanggal 9, tanggal 10, tanggal 17, tanggal, ai tadingken harus. Engkai, ai endam si tuhuna, nina. Sada pe la dan si ngklaim ai endam si tuhuna, kerina perken teguh. Menunjuk, tunjukken, la dan si baba man sada pendapat, enca si tadingken pendapat si deban. Bas tanggal Nabita sallallahu alaihi wasallam lahir. ولعل لهذا مغزى معين. نقف عنده ونستفيد منه دلالات معينة منها. E makana bas tanggal perselisihan wari, aminna pe tanggal tubuh Nabita sallallahu alaihi wasallam lit je perselisihan, dan si buat lebe je piga-piga paedah. Piga-piga je paedah, gelah je kari sitarik kesimpulan enggo nge tuhu jelma-jelma bas babo dunia enda sangana irayakenna maulid, bas, ya, aminna pe bas Indonesia enda, bas kutata misalna, bas babo dunia enda umumna. Enggo tuhu nge si banna e. Sada, anna tarikha miladi Rasul sallallahu alaihi wasallam la yartabit bi ibadatin muayyanah minal ibadat. Enda penting en. Enda poin penting en. Ha? Sejarah. Ya, aminna pe tah tahunna, sejarah me masuk tahunna, inganna lahir, tahunna lahir, inganna lahir, warina lahir, tanggal lahir, masuk sejarah. La lit ikaitenna je ras ibadah tertentu. Walam yusyra' fihi ay nau'in minal ibadat ihtifalan kana au ghairuh. Au ghairahu. Bage ka pe la lit isyariatken bas sejarah tubuh Nabita enda sada jenis ibadah pe. Ya, aminna ntah pe ban je perayaan, ntah si deban. Lang. Adi isyariatken dingen e, salat isyariatken. Abannya salat syariat Islam. Adi syariat dingen e, lit keteranganna bas Al-Quran, lit keteranganna bas hadis. Adi la syariatken dingen, la lit keterangan bas Al-Quran, la lit bas keterangan hadis. Dan si kari kalak matan sebagenda, labo kerina bas Al-Quran, bas hadis sah, labo jadi ibadah nina. Labo bagenda carata adi selamat teta, adi beruntung pe teta bas wari si pudi-pudi wari bas hari kiamat e. Labo bagenda cara erpikir. Adi sikataken misalna, sirayaken Maulid Nabita, tanggal, ai me ipastiken ia tanggal piga. Sebab bagenda, lianna far'a, ibaratna adi siikuti cara bermain kalak sirayaken Maulid, bage siikuti lebe. Lang adi sibabaken kari dalil kai kerina mau gedang cerita, ikuti aja lebe bagenda ya prosesna. Lianna far'al ibadatil muaqqatah bi zamanin ma'rifati waqtiha. Engkai sada peribadaten si ikatken ia bas sada waktu, ai jelas waktu nai, maka danci laksanaken. Ibarat misalna kari jenda bana contoh misalna Ramadan. Puasa kita bulan piga? Ramadan. Bulan Ramadan. Ai lit ibadah je. Ibadah kai? Ibadah puasa. Ibadah puasa iikat ia bas bulan Ramadan. Berarti bulan Ramadan jelas kita. Enggo Sawal lang. Salat misalna. Lit waktuna, jelas, gelah danci silaksanaken ibadah e. Kai ka deba? Hari raya, 1 Sawal, 10 Zulhijjah. Tede tanggal piga? Tanggal 1. Tanggal piga? Tanggal 10. Jelas ia. Adi sempat, ntah tanggal piga? Lit kata tanggal 10, lit tanggal 11, lit tanggal 12. Uga ngelaksanakensa. Ya sebetulna logika seharusna ipikirken jelma adi tuhu kin tena ibadah e. Danci kan isyariatken man banta sada ibadah terikat ia bas waktu, ntah waktuna la jelas. Mesera kap bage jadina. Sedangkan Islam enda iutus pe Rasul gelah melukah gua kita ibadah man Allah. Lang dai me dancing dai nasib-nasiben kita ban. Enca enggo iutus pe Rasul mesera denga siakap menjalankan ibadah, berarti la jelas ajaran si peselah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berarti la ia amanah, ai la tuhu. Bagenda ia, ai makana labo kita baba dalil-dalil panjang bage, bas jenda saja pe secara logika, ise pe sirekenna tena Maulid Rasulullah sallam, gom keria bingung, tanggal piga si tuhuna. Adi pilih enda, berarti si kalak si pilih tanggal 2, tanggal 2 banna. Adi si pilih tanggal 9, si kalak tanggal 10 banna tanggal 10. Jadi piga kali, lit kali pitu tanggal, pitu-pitunya dikatakan Rasulullah je tubuh, jem irayaken kerina, berarti pitu kalak si tubuh e. Bage me ia logika sederhananya man kita kerina pemirsa Roset TV. Jelaslah kita ibadah e, ola nasib-nasiben. Bagi si katakan dai puasa wajib rukun Islam, ibelasken bulan piga, bulan Ramadan, maka bulan Ramadan puasa kita. Bage ia. Wa fi hadha raddun ala man yahtafilu bil maulidin nabawi kulla am. bas terjadina lit kersilang pendapat, la ersada kata e bas sejarah tubuh Nabita, ai sada bantahen ia man ise pe si rayakenna Maulid Nabi tiap tahun. Tiap tahun ya. Tanggal, kan ibelasken Nabita lahir wari Senin tanggal 22, tanggal 12 Rabiul Awal nina. Bage apa buku-buku sejarah bage. Ai name sada pendapat. Pendapat si deban bujai ban. Ah, bage ia. Sebab merayakenna bas perkelengta man Nabita e me ibadah. Falladzina yahtafiluna bil maulid yuqal lahum ahlan. E maka ise pe si rayakenna maulid sikataken bana, ai timal bae. Sabar. Haddidu awwalan maulid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi tariqin tsabitin tsumma ihtafalu. Pertama lebe ia batasi kaina lebe katawariken tanggal Nabi sallallahu alaihi wasallam e, tanggal si tuhuna kal ia e maka rayaken kaina. Belasken lebe man kami ya, tanggal mbia kin enggo ia. E makana adi rayaken, rayaken. La banci sitetapken. Adi sipilih tanggal 12, lit pendapat tanggal 10. Sipilih tanggal 10, lit pendapat tanggal 9. Lit tak sipilih tanggal 9, lit pendapat tanggal 8, tanggal 2, tanggal 17, tanggal 10, 22. La jelas ia. Adi la jelas ia, berarti em itunjukken, petunjukken la lit je ibadah sitik pe. Adi la jelas ia, em dasarna kal ia labo lit je keterangan syariat. Syariat e labo iwafatken Nabita sallallahu alaihi wasallam lit denga perkara aneh-aneh si erpikir kita pudi-pudi wari la seteh gua nge ibadah tah langa, ibadah tah langa. Bage engkai maka iwafatken Allah, Rasulullah adi langa jelas kerina urusan agama enda, sebab enca kita labo ka kari masuk surga Allah kecuali siikuti Rasulullah. Enca lit ka perkara agama langa dung banna, iwafatken ka Rasulullah, ai la mungkin. Em logika sederhanana. Wa yuqalu lil ladzina yahtafiluna bi tsani asyar, makana sikataken man ise pe si rayakenna maulid pe tanggal 12, ma dalilukum ala anna hadza huwal yaumul walid? Apai dalil kena nina? Dalil bas Al-Quran, dalil bas hadis nari, tanggal 20, tanggal 12 em Nabita sallallahu alaihi wasallam lahir. Apai dalil, apai keterangenna? Ahli sejarah pe erselisih ia. Sipilih tanggal 12, lit deba si ngataken si pakar ka ia, tanggal 10 nina. Tanggal 17 nina. La jelas. Wa kadzalika alladzina yahtafiluna bi tasi' au asyir au sabi asyar, ma daliluhum? Bage ka pe ise si rayakenna tenda Maulid Nabi e, bas tanggal 9-na, bas tanggal 10-na, bas tanggal 17-na. Apai nge dasar kena kerina e? Jadi labo masalah toleransi, lang jelas. Ingat, enda masalah ibadah labo masalah toleransi, masalah dalil ia. Lo ka danci misalna kalak solat, misalna bage, sekali zuhur, enggau? Enca solat, ih, kami asar lebe ya, zuhur kali, ban kami arah teruh, dung bas wari asar e kari, jam asar e ban kami zuhur. Sini kita bage, toleransi nita, lo dalihnya bage, yang penting solat kena nita, lang, enggo ceda kap agama tadi bage. Labo bagena cara kita eragama, labo bagena cara ise pe adi bas pudi-pudi wari pagi bahagia tena nggeluhna lah. Labo bagena pasti ya. Bagi kita bas urusan dunia saja pasti-pasti teta. Padahal setaringken nge dunia enda. Uga nge bas urusan akhirat si je adi azab kin azab si ngerina, adi nikmat kin nikmat si galangna kerina bage bas akhirat si la lit ingan surga neraka. Enca ermudah-mudahan kita jai, yang penting enggo salat, yang penting kai enggo maulid bage lang. Adi bas babo dunia enda pe labo bage engkai makana bas urusenta bas akhirat. Ermudah-mudahan ka kita je. Walau kana matluban minal muslim al-ihtifalu bil maulid lahuddida lahu yaumul maulid tahdidan wadihan. Adi ipinda oleh syariat man kita kalak muslim irayaken maulid, pasti itetapken tanggalna kerina, labo lit kalak erselisih je. Bagi kita iminta, ipindo syariat kita puasa, ipindo syariat kita haji, ipindo syariat ada lit je Idul Fitri, Idul Adha, ipindo syariat lit kita salat lima waktu, me tetapken kerina waktuna, ibadah-ibadah si terikat ras waktu, itetapkan. Puasa kena, puasa usakai, Ramadan, jakin Ramadan e, kari timai bulan Ramadan. Jelas ya, ma? Maulid kena, katawariken maulid ini, ena kelas teh, danci tanggal 2, tanggal 10, danci kin bage, la danci. Gua kita ngamalkensa. Jelma si tubuh sada. Wari si perselisihken liat pitu. Adi pitu kalak ndai nggeluh jenda, danci sibagi-bagi, ya, enda danci tanggal 2 lahir, enda tanggal 13, enda tanggal, danci meluku, enda sada kalak erselisih jelma tanggal piga lahir. كما حددت مواقيت سائر العبادات المقيدة بالزمان مثل الصيام. Jelasken jenda. Contohna ka ia, itetapkan tempat waktu-waktu kerina ibadah si terikat-ikat, ya, si ikat ibadah e bas waktu. Contohna puasa. Puasa Ramadan. Bulan Ramadan. Me bage ya. Katawari kin bulan Ramadan e? Sada bulan ia bas tahun Hijriah. Ramadan. Kerina metehsa. Pagi bulan Ramadan ini, bagian kurang kakap tah 2 bulan nari bagi. Ramadan, erkai kita je puasa. Engkai maka puasa je perintah, ipindo Allah Subhanahu wa Ta'ala, wajib, rukun Islam. Setelah je ibadah. Enda Maulid tanggal piga? Bintah tanggal piga, mela langkah erpendapat bage. Ena labo ibadah ikataken. Em dasarna kel ia Maulid labo irayaken. وقد حدد بدء الصيام بالأول من شهر رمضان وينتهي بنهاية شهر، ويوم العيد محدد في الأول من شوال وعاشر من ذي الحجة، والوقوف بعرفة هو يوم التاسع من ذي الحجة، ويسن للمسلم أن يصوم الثالث عشر والرابع عشر والخامس عشر من كل شهر. أما المولد فليس له تاريخ محدد لأنه ليس فيه عبادة محددة مقترنة به. Jenda nca situtup kajianta. Enggo ibatasi sangana ikataken puasa, kutiba alaikumus siyam. Wajib man kita kerina si enggo muslim puasa bulan piga Ramadan. Itetapkan ia permulaanna tanggal 1 mulai, nca terakhir kali ia danci kali tanggal 29, danci kali 30. Sebab bulan Komariah, bulan Hijriah enda, labo ia 31, labo ia 20, 29, 30. Adi milad Masehi ia, lit ka 20, Februari terkadang 20, lit ka 31 bagi Desember. Enggo? Jelas ia, uai bulan Ramadan, katawari mulaina, tanggal 1-na mulai. Tutup pagi akhir bulan e, adi 29, ke 29 lang 30. Jelas ia. Jadi la bingung-bingung kita laksanakensa. Puasa jelas ia waktuna. Bage ka pe misalna wukuf. Atau jenda raya, ya. Tanggal bagi kita raya, bagi. Lebaran bagilah, ya, bahasa deba. Tanggal 1, 1 Syawal. Lanca Idul Adha. 10 Zulhijjah, jelas ia, jelas. Ha? Bage ka pe wukuf bas Arafah, 9 Zulhijjah. Enca isunnahken kam kerina kalak muslim puasa tanggal 13, 14, 15, tiap bulan kita puasa, bulan Hijriah maksudnya. Tanggal 13, tanggal 14, tanggal 15, tiap bulan bas Hijriah e, isunnahken man banta puasa. Me jelas ia waktuna. 12, 13, 14, 15. Sentah ia, 16 berarti lang, 11 berarti lang, si deban berarti lang. Tanggal piga? 13, 14, 15. Jelas? Jelas. Em ibadah. Adi si iket ia bas waktu. Enda Maulid tanggal piga? Erselisih jelma. Pilih tanggal sagenda, tanggal sada gua ban. Kerina irayaken, melala kak setubu, lanai kak Nabi si lahir pe bage, adi enggo kerina rayaken. Ise ngisi lahir ia pitu kali, lo lit. Ainam secara logika kal man kita pemirsa Rosat TV, kita enda deba, piga-piga kita bas babo dunia enda, aminna ka pe kita bagi kam si mbegi, atau si ngidah acara enda, erpikirlah. Tuhu nge si kuban e. Aku pake isungkuni tanggung jawab e. Bage kin carana ta si cintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Bage kin carana adi keleng ateku man Rasulullah? Bage kin adi aku umat Muhammad? Sungkun banta. Ola sepeda motor te, motor te, kereta te, motor mejin la mejiling ban bengkel, si darami bengkel si mejilena, urusan dunia. Giliran bas urusan akhirat, gelah enggo meriah-meriah saja. Aina la tuhu bagena cara eragama. Jadi, si tarik kesimpulan bas paragraf terakhir ena, adi ise pe ia si rayakenna tena Maulid. Sungkunlah tanggal piga ban. Adi la lit tepat tanggal e, berarti em kesimpulenna labo lit je peribadaten. La Maulid, perayaan Maulid, si debanna pe lang, ntah puasa, ntah kai bage kerina lang. Alasenna kai? Alasenna, sada ibadah adi si iket ia bas sada ketetapan waktu, waktu enda me banci tahun, bulan, wari, bage ya, jam. Sada ibadah, adi si ikat ia bas sada waktu, waktu nai harus jelas. Lang katawari si laksanaken ibadah e. Sebab bas Islam, ibadah bas Islam enda sifatna pasti. Labo ji dugan-dugaan. Adi dugan-dugaan, ola amalken lebe, kasa jelas. Asalna kita la iperintahken ibadah, kasa reh dalil iperintahken kita ibadah. Bagenam kita erdakwah, bagenam siajak kerina kade-kadeta, kerina kalak muslim, gelah mulai si nena gua ajaren Islam, nena man bana gua ia pergeluhna bas babo doni enda, enggo tuhu nge caraku ribadah man Allah Subhanahu wa Ta'ala, ntah aku ribadah enda gelah meriah jelma njerem. Man ise nge kubeken ibadah e, kalakah si kubeken man kalakah, danci nge pagi aku sampatina bas wari-wari pagi si la ermanfaat harta ras anak keturunen e, uga nge. Bagem seharusna sisungkun man banta adi tuhu kin teta masuk surga Allah Subhanahu wa Ta'ala, adi tuhu kin teta masuk dat ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala, adi tuhu kin kita sikataken man banta, "Aku umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam." أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. Mejuah-juah man banta kerina. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.